sawl mantes i fod yn arolygydd cymheiriad, ond y mantes pwysicaf dybwn ni ydy bod chi'n ymgyfarwyddo'n well gyda'r fframwaith a cael mewnwelediad i'r broses arolygu, a gweld y modd mae arolygwyr yn gweithredu tra'n gweithredu o fewn yr ysgol. Hynny yw, ydych chi'n gallu gweld y modd maen nhw'n camu nôl yn arfarnu gwahanol sefyllfaoedd mwyn gweld yr effaith ar hyn mae'r ysgol yn ei gyflawni ar safonau a lles y disgyblion. I found working with HMIs to be a really interesting experience. HMIs taught me an awful lot about organisational skills, critical thinking skills, and how to evaluate the school's performance. Y peth cyntaf oedd wedi fy nharo i oedd llwyddodd yr arolygwyr oedd yn ein hyffordd i ni chwalu chwedlau am yr hyn oedd yn digwydd neu beth oedd pobl yn credu oedd yn digwydd yn y byd arolygu fel petai. Roedd un peth yn fy ngofideo i ar y dechrau o ran byddwn ni'n cael yn hynny allan o'r ysgol yn aml. Wrth gwrs, mae na broses o ddewis a dethol yr amserau sydd yn fwy cyfleus i'r penaethiad i fynd allan, felly dyw e ddim yn fater o bod chi allan drwy'r adeg. Mae yna adegau yn y flwyddyn lle gallwch chi ddewis pryd sy'n fwy cyfleus. Yn y pen draw, dwi'n gweld nawr fod hyn ddim wedi cael effaith ar fy nghyfrifoldebau yn yr ysgol fel pennaeth o ddydd i ddydd. I found it a very challenging process, and it challenged all of my analytical skills and evaluative skills, and I'd learned some really important new skills on that process. So whilst I found it very challenging and tiring, I also find it probably the most rewarding CPD that I've ever done. Roedd ffocws clir ar gynnydd dysgwyr a lles dysgwyr ym mhob trafodaeth, ym mhob ystyriaeth a phob penderfyniad a wneud, a mae hynny'n ganolog i unrhyw waith mae arolygydd cymheiriaid yn ei wneud. You can go through real fits and starts as a head. There's a lot of ups and downs. I think being a peer inspector give you a little energizer really to G you up a little bit, but also give you a different viewpoint potentially or a different set of ideas to start thinking about. Yn sicr mae'r gwaith wedi myniogi ein prosesau hun yn arfarnu, ond mae'r gwaith hefyd wedi rhoi'r hyder i ni i ddathlu a chydnabod y meysydd o'r agoriaeth sydd gennym ni fel ysgol hefyd. Another example of the advantages of being a peer inspector are the high quality update training that you receive from the inspectors on pretty much an annual basis. Mae'n bwysig bod arolygydd cymheiriad yn rhan o dîm arolygu. Gan amlaf maen nhw'n uwch arweinydd neu'n benaethiad, ac wrth gwrs maen nhw ar lawr yr ysgol bob dydd. Mae llais nhw'n cyfri fel rhan o'r tîm, achos nhw sy'n byw bywyd yr ysgol. Mae'n gyfle eiraidd i gydweithio gyda arweinwyr da a ragorol mwyn rhoi'r arfer fwyaf lwyddiannus ar waith, mwyn sicrhau cysondeb, lles a'r addysg gorau i bob plentyn yng Nghymru. Os ydych chi'n ystyried i fod yn arolygydd cymheiriad, fyswn ni wir yn annog i chi wneud y cais yna, achos mae'n ddatblygiad proffesiynol parhaus i chi fel pennaeth ac yn mynd i gael effaith cadarnhaol ar safonau a lles a'ch ysgol chi eich hun. Mewn un frawddeg, byddwch chi'n gweithio yn rhan o dîm o arolygwyr proffesiynol ac yn gwella a chodi safonau lles dysgwyr ledled Cymru.